Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чи багъри, чи виридаз кӀанзавай, и дуьньяда авайвачир са лезги театрдин са кьадар тир юлдашар, заз ихтияр це гьабурухъ галаз куьн танишарда. Эминова Динара Мурадиновна, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин музыкадин ва драмадин лезги театрдин директор я. Мирзабеков Мирзабек Къадирович, театрдин кьилин режиссёр, Дагъустан Республикадин халкьдин артист. Буржалиев Нариман Нурдинович, коммерческий директор я чи театрдин, ва Пирвердиев Руслан Булфарович, Дагъустан Республикадин лайихлу артист. Квез виридаз салам алейкум. Сад лагьайди, заз лугьуз кӀанзава хьи, фадлай чи халкьдиз ихьтин танишвал авачир театрдин руководстводихъ галаз. Иллаки гзаф шад я куь неинки са руководство, и артистни галаз атунал. Заз чидай гьалда, Динара Мурадиновна, квелай башламишиз кӀанзава заз чи суьгьбет. Куь театрдин гьаларикай, театрда гьикӀ кьиле физватӀа куь кӀвалах, театрда шумуд касди кӀвалахзаватӀа, квел машгъул ятӀа, буюр лугьузва. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава, зун гъвечӀи чӀал авай Москвада чӀехи хьанатӀани, заз лезги чӀал кӀанда, за хуьзва чи лезги чӀал. И за зи чӀалал дамахарзава, лезги чӀалал. Ну, куьне зун багъишламиша, заз тӀимил кьван урус чӀалал рахада, вучиз лагьайтӀа ихьтин куьне рахайвал, ихьтин иер литературный чӀал заз чидач. Поэтому я немного скажу на русском языке. Работает у нас человек много, 99 человек у нас в штате, большой очень коллектив. И работала я в казначействе 17 лет и обслуживала все бюджеты, уровни бюджета, республиканский, федеральный и местный бюджет. И, естественно, обслуживала республиканский бюджет. Видела его проблемы нашего Лезгинского театра, видела, ходила на постановки, смотрела спектакли, видела, что залы не заполняются. К сожалению, мне было очень обидно. И когда мне предложили, я всё-таки сначала я отказалась, зная, какое это трудное дело, тяжёлое дело, тем более, в принципе, я, можно даже так сказать, что я пришла в Лезгинский театр, чтобы подучить, подтянуть свой лезгинский язык, свой родной язык. Я этого не стесняюсь говорить, потому что родной язык я в школе не проходила, я 15 лет прожила в Москве, здесь тоже, естественно, не проходила, но сейчас я стараюсь поправлять эту ситуацию и подтягиваемся, скажем так, вот в этом направлении. Первым моим делом, которым я занялась, я хотела сплотить коллектив. Коллектив у нас большой, коллектив серьёзный, коллектив творческий, коллектив очень талантливый, и их надо было просто всех собрать воедино. Потому что и ребята работать хотят, и режиссёр ставить хочет, но почему-то не клеилось всё. Не знаю, как у меня получается, я думаю, наш народ лучше видит, лучше знает со стороны, но мы очень стараемся ставить хорошие спектакли, мы очень стараемся создавать хорошие условия для наших актёров, чтобы им где-то было и тепло, чтобы им было комфортно, чтобы они ездили, где-то поощрение им делаем. Где-то, конечно, если какие-то есть, ну, скажем так, не буду о таких вещах говорить здесь, где-то и замечания, но я думаю, что работа у нас пошла в гору. Я надеюсь, в дальнейшем будет только лучше. Чухсагъул, чухсагъул. Гьелбетда, и куь ихтилатрихъ яб акалай вахтунда хъсан къуватлу къуват авазва театрдиз. Яни лугьуз кӀанзава, саки 100 касдихъ агакьна, 92 касди кӀвалахзава лагьана, ам чӀехи коллектив я. Гьабурукай и творческияр гьикьван я куь театр, творческий коллектив? Творческий коллектив сейчас 42 авай. 42 кас. Да, 40, да. Да. Гьар са артистдиз мад са гьадаз ихьтин хъсандиз къугъун патахъай, гьада кӀвалах вилик тухун патахъай гьар са артистдиз са кас мад ава. Касдилай гзафни авазва ам. Ну, ам заз чидай гьалда са неинки са лезги театрда, ам вири театррин къайда гьахьтинди я. Ана заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу юлдашар, артистрилай гъейри, режиссёррилай гъейри, ана авайди хьи заведующий постановочной части, зав литературной части, цехар авайди я, костюмерар авайди, гримёрный, реквизиторар авайди я. Анра гьавиляй гьабур икӀ вири сад-садахъ галаз хьайила, тамаша вири вилик акъудзавайди, халкьдин вилик акъудзавайди коллектив, санал кьур вири коллективди. Тушни кьван гьакӀ? Заз ихьтин суал гуз кӀанзава, Динара Мурадиновна. И куьне кӀвалахиз шумуд йис я исятда лезги театрда? Зун лезги театр директорвиле са йисни зур хьанва. Йисни зур. Ну, гьахьтин театрда катиз кӀанзавач ман? Ва, вучиз, вучиз? Яни заз икӀ лугьуз кӀанзава, театрдин лагьайвал, гзаф четин я театрдин кӀвалах вилик тухуз, кьиле тухуз. Гзафбурувай гьа кӀвалах давамар жезвай туш эхирдал кьван. Сифте къвезвайди я, лугьузвайди хьи, кӀвалахда за лугьуз хьи, ийида, вилик фида, ахпа гьана авай кьван, гьикӀ лугьун за квез, авай кьван кӀвалахар, проблемаяр акур вахтунда кьве кьил кьуна, катиз кӀан жезвай вахт жезвайди я. Яни и артистический къайдани гьабур я, абурухъ галаз сад хьиз гаф-чӀал сад хьиз жагъурун четин кӀвалах я. Абур гьардаз вичин характер авайди я, гьар са касдихъ галаз кьилди-кьилди рахаз кӀан. Гьала заз квез агалкьунар хьана кӀанзава, чи театрдихъ мадни еке дережадиз акъатна кӀанзава. Гьелбетда, са вахтунда ам драматический театр тир, ахпа гила са кьван вахт туш, адакай музыкадин, драмадин театрдиз элкъвена, им лагьай гаф я хьи, гьадан къуват мадни артухарнава лагьана. КӀандай, гьелбетда, чаз авайни авачир са театр, академический театр лугьудай тӀварни хьанайтӀа. Белки, куь кӀвачихъди девлетар акатна, белки гьа кӀвалахни кьилиз акъатин. Агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу дустар, чаз виридаз машгьур чи театрдин кьилин режиссёр Мирзабег Кадырович Мирзабеков вуч язва хьи, пешекар артистни я ва пешекар режиссёрни я. Гьавиляй са кьадар тир, саки, заз чидайвал, атана 50 йисуз агакьзава Мирзабег Кадыровича театрда кӀвалахиз, абурукай адан са кьадардин вахт фенва артиствиле, са кьадардин ролра къугъванва тамашаяр, ва гила тамашаяр эцигзава вичи, чи театрдин кьилин режиссёр. Мирзабег Кадырович, квел машгъул я алай вахтунда? Салам алейкум, мад сеферда. Гзафбуру хабар кьазва, ну, гьикӀ вопрос къвезва. Мус хайиди я, мусалай кӀвалахзава, им творческий инсанриз жаваб гудайди я. Ну, зун и Кьасумхуьруьн райондин территорияда КӀелер лугьудай хуьр авай тир, гьана хана, значит, 50 лагьай йисуз, гьадалай кьулухъ ЦицӀигъи кӀелна авани чи ЦицӀигъи хуьре. Ахпа залзаладик хьайила, 1964 лагьай йисан залзаладик хьайила чи хуьр куьчарна Магарамкентский райондиз, Уружбайрин хуьре. Гьана Тагьиркентдилай кӀелна, ахпа жуван яратмишунрал гьанлай башламиш хьайиди за Бакудилай. Бакуда институт куьтягьна, актёрство, драма и кино. Ахпа Москвадиз фена, гьана ГИТИС-да кӀелна. Гьадалай кьулухъди за чка дегишарнач, ана лагьайвал, исятда жуван хайи халкьдиз къуллугъиз лезги театрда кӀвалахзава. Ну, конечно, творческий кӀвалах четин я. Иллаки эхиримжи йисар вуч я, и перестройкаяр хьайидалай кьулухъди, почти что вири ихьтин культура патахъай, ну, вири хилера ахьтин ам хьана, ну, чкӀиз башламишна. Гила уже яваш-явашди за гила лугьуз жез, заз вири акуна гьа вахт, гьа гьикӀ физвайтӀа, а вахтара чун артистар тир вахтунда, советрин девирда театр вуч шей тиртӀа, къенин театр вуч шей тиртӀа, има, гьелбетда, ибур гьар разный абур я, гьар жуьредин яратмишунар я. Вообще, театр вич маса театр я исятда. Четин вахт я исятда. Вири вроде авазва, вири мумкинвилер ава, исятда инсанар хъсандиз яшамиш жезва, ну, театр вич, фикирдиз къачурла чаз четин хьанва. Халкь вири сад хьиз яшамиш жезвач. Халкьдин са пай, чӀехи пай дарда ава. ГьакӀ хьайила кӀвалах, бязибуруз кӀвалах авач, бязибур дарда аваз хьуниз килигна, театрдихъ галаз алакъаярни исмихъ дегиш хьанва. Чун хейлин инсанар тир, чун Кьасумхуьруьн райондиз постоянно къведай тир, гьамиша ина, гьар къуз почти что чун гастролировать ийидай тир. Чаз гьахьтин мумкинвилер авач, гьайиф хьи, гила Аллагьдиз шукур хьуй, чи райондин руководстводиз, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичаз, гьадаз, вообще, гьа вири исятда райондин кьиле авай руководителриз, чун кьабулзавайвал, театрдиз абуруз гузвай фикир, лезги халкьдиз, вообще чӀалаз фикир гузвайвал, лезги чӀалаз. Ну, гьабур хьаначиртӀа, мумкин тир генани чаз четин жеда. ГьакӀ хьайила чна гьадал дамахзавайди, чна гьадаз чи даях гьам я, чи далудихъ гьахьтин кьегьал рухваяр хьайила чаз регьят жезва. ГьакӀ хьайила исятда накь чун вири Махачкъалада авай коллегия авай Министерство культурыдин, гьана йиса 15 лагьай йисалай кьулухъди 17 лагьай йисалай театрда авунвай кӀвалахдиз къиметар гузва, мус чна квел машгъул хьанватӀа. Ну, Динара Мурадиновна хьайила кьулухъди, ну, Саид Назирханна лагьана да, ну, театрдин вообще атмосфера, вичин къеневай, вуч, гьал, театрдин гьал, гьам дегиш хьана, къени патахъ хьана. Квез чизва са вахтара гьикӀ авайтӀа, театр чухвадай, гьикӀ и патахъ сада чухвазвай, и патахъ сада чухваз, кхьинар, ну, чи абуруз гзаф хас я гьа рикӀ алай кӀвалах, гьам кхьинар, гьамиша кхьизвай са садалай. Гьахьтин наразивилер абур авай, абур амач, Аллагьдиз шукур хьуй, амач, исятда машгъул жезва михьи яратмишунрал, творчестводал машгъул жезва. Классикадиз фикир гузва, исятда эцигзава чна чи халкьдин драматургиядиз фикир гузва. Чаз ина лагьанайди хьи, дуьз хъсан актёрар ава, талант авай инсанар ава. Ну, гьабурукай исятда халкьдиз чизва, гьабурукай сад ина чи патав ацукьнава. Гьабурукай за гила вирида тӀварар кьадач исятда, гьабур 28 лагьай числадиз чун иниз мугьман жезва, 28 лагьай числадиз чна гъизва чи рикӀ алай чи багъри, фад рагьметдиз фейи Алирза Саидован 80 йис хьанвай гьадан юбилейдин хъсан концерт гъизва чна, гьадан яратмишунриз бахшнавай, гьадан яратмишунрикай ихтилатар ийиз чна а вахтунда. Чна гьама Махачкъалада, Ахцегьа, Дербентда, и чӀехи шегьер районра къалурнавайди я, гьам гила чун мугьман жезва и Кьасумхуьруьн райондизни. ГьакӀ хьайила за чиз, гьанани иштиракзава вири чӀехи пай коллективди, талантливый коллективди. Чаз аквазва исятда манияр лугьудай абур. Вообще, вири патарихъай хьтин тамам хьанвай артистар ава исятда. Даже четин ятӀани, исятда специалистар гьазурун виликдай советрин девирда хьиз чаз амач ахьтин мумкинвилер. Четин ятӀани чна, чаз аваз вири ихьтин къуват кӀватӀна чна санал театрдиз, гьабурухъ галаз таниш жеда. Гьайиф хьи, чавай вири тамашаяр гъиз жезвач исятда, вири чкайриз гъиз жезвач, гзаф чкайра, хуьрера, за лугьузвач Кьасумхуьруьн райондикай, вообще чун физвай чкаяр, гьа Ахцегь хьуй, чун Къусар райондиз аниз физвай, Къусариз физвай тир, Азербайжан патаз физвай тир, варцарал чун жедай тир, чна чи тамашаяр къалуриз инсанриз. Мегьарамдхуьруьн район жедай тир чун, Хив райондиз физвай тир, Рутулиз физвай тир, Агъулиз физвай тир, вообще вири районриз. Варцарал чна гастролироватьзавай, исятда гзаф чкайра гьана клубар чеб амач. Культурадиз фикир ахьтин виликди хьиз, советрин девирда хьиз гузмач, гьайиф хьи. Исятда гьа кӀвалах себеб яз, чавай исятда вири чкайризни физ жезвач, инсанрикай ми къерехдиз къакъатзава. Гила Аллагьдиз шукур хьуй, и уже йисни зур чун физва. 30 лагьай числадиз и вацран чна Краснодардиз физва. Гьана чна гьабуру минетар ийизва къалур лугьуз чпин спектакль. Чна кьепӀира йиса тамашани тухуда, хъсан чӀехи концертни гуда лагьана чун мугьман жезва гьаниз. Са кьуд-вад югъ жедан чун гьана амукьда, гьахьтин гастроль ийизва чна гьана. Чи лезги хуьрера ава даже гьана, авал лугьуда гьана 350 хозяйство авай чӀехи са хуьр ава, чна гьам мобилизовать авун хьизди лезгияр авай чка я ам. Гьаниз физва чун абуруз мугьманвилиз. Гьа гьакӀ чна исятда гьа чкадал кӀвалахзава, чи репертуардик исятда лап хъсан тамашаяр хьуй. Лап хъсан, лугьузва чна, чна и мукьвара тухвана чна Ашукь Саидан гьа тамаша къалур хъувуна чна восстановить хъувуна. Гьам чи репертуарда ава Пери халум тамаша ава куьне, шумуд ам чи репертуарда акъатзавай туш. Ахпа гьатта кьепӀира йисад ава чи тамаша. Чна эверни шаз эцигиз туна лап хъсан тамаша я, современный тамаша, Базоркин лугьудай касдиз, Ингушетияда эверни известный режиссёр я. Гьадаз теклифна театрдиз эцигна хъсан тамаша хьана, лап хъсан тамаша хьана. Жегьилар патал эцигнавай тир, ам наркотикрикай, гьахьтин тематика, гьахьтин къенин жегьилрин тематика я, ам, конечно, и районда гьахьтин тема ам авачиз, но Дербент шегьерда гьам актуальный проблема я гьам ава. ГьакӀ хьайила гьа жегьилриз гьахьтин шейэрни эцигна кӀанзавайди. Гьадалай вилик чна чи урус классикадай чна Чехован шей эцигна чна, «Шутки любви» лугьузва адаз урусдалди. Ну, амма чна чӀехи шуткайрикай ам авуначир, чна гьам лезги халкьдинни урус халкьдин арада авай дуствал, Сулейман бубадин, Максим адан мукьвавал, гьабурун руьгьдин мукьвавал гьихьтинди я, чна гьадакай кхьенвай исятда. ЧӀехи пай, гьахьтин шейэрни хьана кӀанзавай репертуардин къене. Мугьман Кадырович, гьелбетда, багъишламиша, за куьн акъвазнавай, чна давамар хъийида суьгьбет. Лугьуз кӀанзава хьи, къведай йис тарихдиз лап лагьайтӀа важиблу йис я. Ман вучиз лагьайтӀа къведай йисуз лезгийрин литературадин классик Етим Эминан юбилейдин йис я. Хабар кьаз кӀанзава, театрди гьа юбилейдиз бахшна авайди я, зур-зур, исятда кӀвалах физва, чна заказ ганва пьеса, цӀийи пьеса. Ну, зи фикирда авай тир чна куьгьне пьеса эциг хъийидалай, гьамни чна исятда кутунва репертуардик гьа пьесани. Квез малум я, чна сяр встреча хьайи вахтунда ихтилат авур тир гьадакай. Гьа пьесани кутазва, ну, исятда гьадалай гъейри маса пьесани ава, чаз чизвач адан результат икӀ жедатӀа. Исмаилова чна заказ ганва гьада, цӀийи пьеса кхьин паталди. Гьа гьаман тематика, интересный тематика я, гьана сяр ихтилатда фейиди Мегьарамдхуьре адан юбилей амидайла отмечать. Ихтилат Абдуселим Исмаиловакай. Гьадани кхьенва са, кхьизва исятда пьеса, почти что чӀехи пай обработка авунва, къведай йисуз чаз ГьикӀ ятӀани, вуч ятӀани, я гьам хьуй, я Ибрагьим Гьуьсейнован куьгьне пьесадикай вуч, гьам чна сегьнедал хкана хьиз, обязательно чна гьабуруз гьадан юбилей къаршиламишдайвал авуна кӀанда. Етим Эмин чи виринал зурба шаиррикай са шаир я. Чаз ам багъри, чаз ам мукьва я. Чаз авай исятда тупӀарал гьисабиз жезвайди ахьтин чӀехи зурба шаирар Сулейман буба хьиз, Етим Эмин хьиз. Вообще, за гила вирида тӀварар кьадач, гьа Ибрагьим Гьуьсейнов хьуй, гьахьтин зурба ихьтин шаир, драматург, ам чаз вара кхьейди гьадани, пьесаяр кхьейди гьада, Етим Эминлай гъейри ада са шумуд пьеса авай. Гила квез рахадач исятда къене. Ну, ам чи фикирда авазвайди обязательно. Ам чи фикирда ава. Мад ихьтин са суал гуз кӀанзава. Гьелбетда, режиссёр им театрдин кьил лагьайтӀани жезвайди я, вучиз лагьайтӀа яратмишунрин процесс гьам ихтиярда авайди герек, гьам кӀвалах я режиссёрдин. Куьн тек я исятда, заз чизма, заз чидайвал куьн тек я режиссёр. Ну, чӀехи театррикай рахазвач, яни Москвада, там, Санкт-Петербургда ва масанра чӀехи шегьерра театрда вад-ругуд режиссёрар авайди я, 10-ралди режиссёрар авайди я кӀвалахзавай. Ва мадни авайди режиссёрар патахъай гьатта эверна хьиз на са тамаша эцигун патахъайни. Квез гьа кӀвалах патахъай вуч лугьуз кӀанзава, текдиз четин зач? Четин я, конечно, гьелбетда четин я. Хотя бы жуваз ихьтин духовный, ихьтин мукьва инсан хьана кӀанда театрда къене, жуван фикирдиз гьам поддержка ийидай, гьадаз куьмек гудай, гьахьтин инсан кӀанда обязательно. Ва чизва ихьтин творческий коллективра къене гзаф четин я гьабур санал кӀватӀун. Гьана текучка жезвайди масад коллективра, ну, разногласияр жезвайди гьа режиссёррин арадани, чи театрдани хьайивайди. Чаз вилик квай йисуз кьвед-пуд йис идалай вилик чун кьвед-пуд кас авай тир. Исятда, к сожалению, гьайиф хьи, сад катна Махачкъаладиз фена, са куьче тӀвар кьадач, тӀварар кьадач, сад амач. Ну, вахт гьахьтинди я, исятда четин я, вири накьан ихтилатдин коллегиядал авай вопросни гьадакай тир. Театр, са чи театр ваъ, вири театр исятда четин жезвайди республикадин, кадрар авачиз, профессиональный кадрар авачиз. Гьазурвилериз фикирда аваз гьа вопросар министерстводи решать ийизва, ну, гьадалай гъейри чна приглашатьзава гьахьтин известный тӀвар-ван авай. Гьам чи актёрриз регьят я кӀвалах ийиз, акур, гьабур чир жезма гьарда режиссёрдихъ галаз кӀвалах авур вахтунда абуру чпин мастерствони хкаж жезвайди. Гьахьна чна эверзавайди тӀвар-ван авай, чизвай инсанриз эвер ийиз, чна даже Москвада, кьве йисуз чна Москвада эвер ийиз, гьадак спектакльар эцигиз тунвайди. Гьа къене вуч процессар физватӀа Москвада къене, гьам чир хьана кӀанда хьи чи артистризни. Гьадалай гъейри, гьа, чна исятда чи коллективдикай гележегдикай фикирзавайди. Вот цӀинин йисуз чна чи са артист авай, Думаев Казбек лугьудайди, гьам заочно доказан кьурна. Ам кӀелиз гьана, ну, как курсар я, ма кӀелзавай курсар я гьана, ну, адаз регьят туш, четин я, ана фена са вацра къене адаз чир жедай затӀ авай туш ам, ну, творческий процесс адаз основа авазва исятда, ам мобилизовать авунва гьа кардиз рекье гележегда, ам чир хьун паталди, гьам машгъул хьун паталди гьа кардал, гьа профессиядал машгъул хьун паталди. Ам хъсан кӀвалах я гьикӀ ятӀани, ма фена ам герек жезвайди. Ну, зи фикирда, гьа жегьил гададини куь тежрибадиз килигна кӀанда, квехъ галаз кӀвалахна кӀанда, куь вуч эгер тамашдик квачиз хьайитӀани, гьамишанда куьне гьикӀ кьиле тухузватӀа кӀвалах, гьикӀ тамаша эцигзаватӀа, гьадаз фикир гузвани гьа гадади? Ну, гьелелиг пис жезвач, ам исятда дегиш хьанва, ну, са кьуд-вад, кьвед-пуд йис идалай вилик маса кӀвалах тир, абур позицияр аваз, чпиз мувахни. Наразивилер, конечно, вилик творческий коллективри жезвай кӀвалах я. Исятда вич мумкин уже гъавурда акьазва, чизва. Чна нацеливаться хьи, гьам чӀехи пай динарад лугьузвайди, вуч я ихтилат, Динара Мурадиновна лугьузвай ихтилат гьам я. Гьам объединять авун патал вуч коллектив са фикирдал гъана кӀанда. Только яратмишунрал. Маса кӀвалахрал ваъ. Театрдин къене гьар жуьредин инсанар авайди. Ма театр чка читанваз, конфликтный чка я. Ана конфликт авачир чкада конфликт ийизвайди. Чи пеше гьам я. Эгер завай алакь тавуз, зи пеше гьам я. Ма конфликт авачиз хьана хьуй, спектакль вич интерес жезвай туш. Сегьнедиз акъудзавайди кьве инсан са садал гьалдиризвайди. Так хкидайвал, рахадайвал. Ну, гьам яратмишун гьам я. А тахьайтӀа вири сятдиз гладкий хьана хьуй, вуч ам интерес жедай туш зрителдиз, ацукьна хьиз къарагъна хъийидайди. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьелбетда, театр хъсан шей я, амма эхиримжи акъатай кӀвалахриз килигайла, яни техника вилик финиз килигай вахтунда, исятда интернетар ава, ахпа авазва телевидение гужлу хьанва, ахпа лугьун хьи, ма кино акьван амазмач, кинодизни виликдай хъсанзавай тир. Са вахтунда лугьудай, са шейни амукьдай туш, амукьда анжах телевидение лугьудай. Гьахьтин вахтарни хьайиди, амма театр, зи фикирдай, садани рекьидай туш. А искусство, искусство. Не заменит никогда. И заз рикӀел хкиз кӀанзава, куь рикӀел амайди вири хъсан, гьар ихьтин гастролрин вахт хьайи вахтунда кьве группа фидай тир лезги театрда, кьве патахъ, гьар сад са Даже безда чиз мад муькуьбур Кьурагьиз фида, муькуьбур масаниз фида. Исятда, Динара Мурадиновна, чаз театрдиз авани гьахьтин къуват, са вахтунда кьве тамаша гьар патахъ фида? Дуьз лагьайтӀа, ваъ, вучиз лагьайтӀа чаз са автобус я авайди, са автобус. И по поводу организованности, организовать в районах показы, есть главы районов, которые нам идут навстречу, и спасибо им большое. Они нам помогают организовать зрителей, очень помогают. А есть места, где нас не хотят особо принимать. Мы стараемся, мы пытаемся, мы добиваемся, но или народ не идёт, или влияние на народ не особо получается оказывать. Поэтому это очень сложно. Мы ещё можем что-то показать у себя на сцене чи сягьнеда и что-то вывести, но в два разных района или в два разных региона поехать мы сейчас не готовы. Это и транспортная составляющая, и составляющая у нас звуковик один, у нас один звук, один человек, который отвечает за звук. Световика у нас два, но вот звук у нас, например, один. Это нужно готовить, это нужно, человек должен ездить, обучиться. Это тоже всё затратно, это тоже всё стоит денег. За добавить хъийида, Ярамез стха, вопросдал, ам четин вопрос я, исятда лагьайвал. Са ток, са звуковичар, абур чна вири туькӀуьрдайди, абур чи гъиле авай кӀвалахар, абур са юкъуз жезвайди я. Гьа, гьам гьада сад лагьайвал транспорт авач, кьвед лагьайди, гьабур къалурдай чка амач. На кьве ам гьиниз ракъурзава исятда, чна исятда хъсанни яргъал фидач, ну, и патагвай район хьуй исятда. Ина хъсан, за баркалла квез исятда и центральный дворец культуры куьне хвена, ремонт авуна, амуна. А хуьрера къене ахьтин са мумкинвални авач, вири рикӀел ама даже, вири даже Алид хуьрел клуб алай тир, инал СтӀалдал клуб алай, Агъа СтӀалдал клуб алай, ТӀа СтӀалдал клуб алай. Санал клубар амач, вообще амач. Гьиниз фида чизвач чаз. Чун растеряться хьана. Не то что параллельно, гьакӀ фидай чкаяр амач. Даже гьихьтин дворец авай тир чи агъа совхоздал шумуд йисар чуди фена. Гьихьтин дворец авайди агъа Советскийдиз чуди фена. Макьарал гьихьтин дворец авайди. Чун исятда я чпир лугьузвач, ча клубрани мумкинвилер амач. Са чӀал тамаша къалурдай чкаяр амач, амач, вуч амач. Ам дугъриданни дуьз я, вучиз лагьайтӀа вахтуниз килигай вахтунда, амач, за вахт гьадакай лугьузва, амач. Вахт дегиш хьана. Белки са вахт жеда, ма чкаяр вири дуьзмиш хьана хьиз, чагани тамашаяр самбар къалур жедайвал. Процессар физва исятда, ахьтин фикирар авазва, чи республикада министерствора ихтилатар авазва, исятда башламиш, гьадаз фикир гузва, ремонтар хъийиз, уже башламишнава дворецар восстановить хъийиз, кинояр къалурдайвал, театрар гьар йифиз къведайвал гьа иниз. Неинки са чи театрар, я вообще вири маса театрарни къведайвал гьар са чкадиз, вуч гьа девирда хьиз. А вот девирда гзаф раз фикир гузва культурадиз. Исятда культурадиз фикир гузва, ну, как будто остаточный ам хьиз, процесс хьиз, уже. Гьала зи рикӀел са хъсан выражение хквезва, и культурадин, искусстводин патахъай лугьузва хьи, мерилом величия государства является его отношение к культуре. Ну, дуьз. Гьелбетда, гьайиф хьи, алай вахтунда культурадиз акьван фикир гузмач. Ахпа вири кӀвалахар дуьз хьайидалай кьулухъ, ахпа гьана амукьайтӀа кепек шегьи, гьам чна гудани, гудачни культурадиз лугьуз, и ихтилат физвайди за, центрда къвезвай ихтилат я, Москвада къвезвай ихтилат я, амма гьала неинки са театрдиз, гьакӀ вири чазни четинзавайди. Сад хьиз сокращенияр физва, кӀвалахзавай хъсан инсанар, пулунин такьатар авачиз. Абур девирдин лишанар я. Чаз гзаф дуьшуьшра фикир хъсан жезва, чаз лугьузма заз гьахьтин ван хьана, ну, чаз вилик гьасуз, и Ашукь Саидан юбилей къейд ийиз кӀан хьайила общественностдин активистриз, абуруз встреча хьайила правительствода хьи чи Анатолий Шамсудин, Карибов встреча хьайила ада лагьаналда, куь лезги театрдиз алад лагьаналда, Ашукь Саид гьадалай хъсан квез, Ашукь Саидакай ихтилат ийидай са чкани жагъидай туш. Маса ихтилат. Ну, гьахьтин адрес, гьахьтин гафар лугьун, примерно, чун аман фикир чаз гузвай, чаз къимет гузвай. Вучиз лагьайтӀа дугъриданни, Ашукь Саид килигна 60 йисалай кьулухъди аватӀа куь алатай Москвадин Кремлёвский дворецда Ашукь Саидакай рахана. Гьадакай гьам багьа яз театрдиз, халкьдин къагьриман хва я, халкьдин рикӀ алай шаир я. Гьадакай чна постоянно чна репертуарда авай спектакль чна хуьзва лагьана исятда. Исятда чӀехивал гьам тушни къуй, авай са единственный коллектив, творческий коллектив на лагьайвал лезги театр я, муж чаз, лезги халкьдихъ авай са лезги газет ава, лезги театр ава, са кьвед-пуд ахьтин абур мад авайди чаз. Маса урусриз хьиз гзаф театрар авай туш. Чна гьабур хвена кӀанда, гьабуруз фикир гана кӀанда. За гзаф тӀалабзава исятда, ну, чаз чизва Кьасумхуьруьн руководителри чи театрдикай авай фикир за лагьана. Заз гьахьтин фикир, гьахьтин отношение кӀанзава маса инсанрикайни. Пул гвай инсанар хьуй, куьмек гудай инсанар хьуй. Кьегьалри хва исятда, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, исятда физва Краснодардиз, физва чи лезги гадаяр лагьана, организовать встреча. Гьахьтин лезги кьегьалри чир хьана кӀанда, чи лезги театр умуд гьабуру гьахьтин инсанрик квачир исятда. Гьабуру мукьва хъийида халкь исятда. Ну, чун чалишмиш хьана кӀанда лагьайвал исятда. Вуч театрди чи коллектив чалишмиш хьана кӀанда, гьабуруз навстречу физ, активнодаказ кӀвалахиз. Чи задача гьам я, къуллугъ авун жуван халкьдиз. Ну, Динара. Заз мад са гаф лугьуз кӀанзава хьи, чи вилик-кьилик галай юлдашри гьамишанда рикӀ алаз лугьуди са гаф: чӀал авачирди халкь амач лагьана. Ну, дуьз ихтилат я. Зи фикир ахьтинди я, театр авачирлани, гьам уже халкь амач лагьана. Конечно. Вучиз лагьайтӀа театрда халкьдин чӀални хуьзвайди, халкьдин дерди-баладикайни рахазвайди, виликни тухузвайди. Гьелбетда, и кӀвалахар хъсандаказ кьиле фин паталди гьамишанда хьиз пулун такьатар герек. Театрдин коммерческий директордиз Нариман Нурдиновичахъ галаз суьгьбет давамариз кӀанзава къе. Ваз чидани виликдай авай тир, революцияр жедалди, совет гьукумат жедалдини ихьтин искусстводиз, культурадиз, театрдиз самбар фикирар гудай тир. Меценатар авай ман. Гила абуруз ахпа, гила чна абуруз спонсорар лугьуз, а чӀавуз меценатар лугьуда. Мамонтов лугьудай са кас хьанва Урусиятда, зурба тир, гьа театрдиз фикир гудай, вичин харжиралди лугьун хьи, саки театрар тешкилдай гьахьтин ксар ава. Къе, гьелбетда, вазни четинзавайди заз чизва, вучиз лагьайтӀа и мукьвара атана чун гьалтна чи райондин кьилин Нариман Шамсудиновичан кабинетда ацукьна суьгьбетар башламишна чна, чна веревирдер авуна, гьихьтин рекьер жагъида чаз театрдиз куьмек гудай лагьана хьиз. Заз Мирзабег Кадыровича дуьз лагьана, директор Динара Мурадиновнади дуьз лагьана, гьелбетда, чи руководстводи театрдиз чпивай жедай алакьдай вири куьмекар гузвайди, заз чидай гьалда гузва. Заз ви кӀвалахдикай вуна са гъвечӀи баянар гана кӀанзава, буюр. Салам алейкум. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава, хотя зун маса гьукуматрани хьана, и чи Россияда маса шегьеррани хьана, гзаф кӀвалахрални хьана, икьван четинвал авайди лезги театрда за садрани фикирзавачир. Гена хъсан хьана чи эхиримжи йисуз чун целым комплектом руководство дегиш хьана. Амма са Мирзабег Кадырович старый коллективдикай чаз акуна, гьадаз гьикьван четинзаватӀа, муькуьбурун патай куьмек авачирла. Гена хъсанзава, къенин юкъуз чи гьалар более-менее хъсан хьанва. Сифтени-сифте за башламишдайла кӀвалах, зи рикӀел алама, районриз фейила, гьич галай патахъни гзафбуруз килигиз амачир. За рикӀел хкизва, зун студент тир вадед Махачкъаладиз театр атана лагьай вадед чаз билетар гьатиз гьикьван четинвилер авай тиртӀа. А къе, къенин юкъуз, чун наоборот алахъна билетар фена организацийриз, гьаниз, гьаниз. Ну, четинзавай кьван. Ну, башламиш чна сифтени-сифте Дербентдилай авуна. Башламиш хъувуна чна гьабурухъ галаз чи дружба восстановить хъувуна, гзаф руководителрихъ галаз, гьакӀ хьайила за меценатрихъ галаз. Районриз, сагърай чи Сулейман-Стальский райондин руководство, чи Магарамкентский райондин руководство, Ахтынский райондин руководство, валлагь, абуру хъсан куьмекар гун авуна, чаз алахъни авуна куьмекар гуз исятда, абур галачиз чаз лап гзаф четин я. И районриз фейи вадеда, Рутул райондилай башламишна, клубар амач. Гьина тухудатӀа, жуваз сифте гьа кӀвалахар чизвачир, гьина тухудатӀа, даже чаз авай сказка тир, спектакль тир, тийижиз амукьзава. Гила алахъна гьа, гьи райондиз фейитӀани, руководстводи кьабулна, куьмек гуз алахънава. Ни, за фикир вадеда, Рутул исятда кӀуьд сан къене чун гьана хьанвач. Фактически 15 сан къене чун атӀа Къурушдал хьанвач. Гзафни, гзафни. Да, ну, заз лагьайвал, 15 сан къене гьана хьанвач. Хасавюртда Къуруш. Еке хуьр я. Виридалай еке хуьр я авайвал лагьайтӀа лезгийрин. Гьана лезги театр амайдини я лагьана чун фейила. Чна гьана чи спектакль къалурайла, чун гьам акурдалай кьулухъ гьикьван гьабурун отношение чахъ галаз дегиш хьана, гила мад хъша лугьузва. И Махачкъалада башламишна чна хъсан кӀвалахиз. Гьанани чаз жагъанва строительный компанийрин руководителар куьмек гузвай, учебный заведенийрин руководителар куьмек гузвай. Эхиримжи вахтара лап хъсан залар, макуьнни са шумудра атана акуна, чи залар зрителри ацӀузва. Чун шад я гьа кӀвалахал. Генани чун алахъ хъийида. Ина Мирзабег Кадыровича лагьана, гьихьтин трудностар аватӀа, абурун патахъай хълагьдач. Чакай хабар хьана, Краснодардай звонитьнава, Москвадихъ галаз исятда чна ихтилатар, суьгьбетар тухузва. Чаз кӀанивал, конечно, гьелелиг авач. Ну, алахъ авуна чун. Чаз хьанайтӀа кӀанзава, допустим, гьа Москвада гьихьтин пул галай чи рухваяр ава, Яран сувар хьайила, са лезги театр авайди чи Россияда, са лезги газет я. Хотя бы гьахьтин чкайриз приглашатьна, руководителрикай сад, главный режиссёр жедани, директор жедани, главный редактор чи лезги газетдин, лап кьегьал хва я, къенин юкъуз авайди. Чаз хьанайтӀа гьакӀ кӀанзава. За ваз лугьун хьи, зун са кьуд сеферда Москвада Яран сувар кьиле тухвай кас я ман. Са шумуд сеферда Русланани иштирак авунвайди Яран суварин. Заз вуч лугьуз кӀанзава лагьай вахтунда, Яран сувар дугъриданни зи фикирдай Москвада, эгер гьабуруз ина, чна ютубдиз вегьезвайди ман, къенин чи передача ютубдиз вегьезвайди я. Гьавиляй гьабурузни ван къведа, за чида, чи гьана авай лезги рухвайриз эверзава, ина, анлай манидарриз эверзава. Зи фикирдай Яран сувар кьиле тухвана кӀанда Москвада лезги театрди. Гьадан диб жен, сегьнедал жезвай диб хьана кӀанда лезги театрди. Лезги театрди манидарарни ава, хъсан артистарни ава, зарафатдин артистарни ава. Гьар жуьре, эгер сад-кьвед паталай къачуртӀани, амма вичин диб Яран сувар Москвада кьиле фена кӀанда лезги театрди, лезги адетар къалурна кӀанда чна, къадим лезги адетар къалурна кӀанда чна. Гьа кӀвалахдиз за эвер гузва, эгер чаз килигзаватӀа, Москвада авай чи гьуьрметлу дустаризни, гьабурни заз вири чизвайди я, гьана авай гадаярни. Гьавиляй заз мад вахъ еке агалкьунар хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа коммерческий директор, им акӀ лагьай гаф я зи фикирда, им акӀ лагьай гаф я, театр на плаву, гьуде гьакӀ хьун паталди коммерческий директорди самбар кӀвалахун кӀанда. Дуьз? Я, куьне дуьз лугьузва. Ни гьа Москвада тухудай вадеда эверзава инлай, анлай артистар, чи артистарни физва. Ну, чи артистар профессиональный, хъсан артистар я. Гзаф вадера муькуь постороннийярни жезва. Гьа, юлдашар, килиграй, Алатай йисуз чна, и йисуз чна гьикӀ тухванватӀа Яран сувар. Бес гьам гьакӀ, гьа жуьре тухун, гьа чавай вири инсанар кӀанзавай Махачкъаладин тухвана къалурай авайди гьакӀнач залра. Инран, хуьреран тухвайла залра гьакӀнач. Ма чна Кьасумхуьрелни къалурна гьадан абур. Вири халкь иниз атайвайди, вири рази яз хъфейди. За умуд кутазва хьи, квез Москвадиз эверда лагьана. Гьа, ну, эвериз хьайитӀа, фад лагьана кӀанда са ваз, кьве ваз, вилик кумаз, чна гьазур хьана хьайитӀа, а Москвадиз, конечно, и программа тухуз жедай туш, аниз гьа Москвади, конечно, гьа вичи профессиональный уровень авай кумадал тухвана кӀанда. Чухсагъул, заз нубатдин гафни гуз кӀанзава, мад сеферда куьн танишариз кӀанзава Руслан Фирвердиевахъ галаз, адаз эхиримжи вахтара Дагъустан Республикадин лайихлу артист лугьудай тӀварни ганва, мубарак ийизва за чи вири тамашачийрин патай ваз и тӀвар. Заз мад лугьуз кӀанзава хьи, Руслан Фирвердиев самбар йисар туш ада театрда кӀвалахиз. Амма сегьнедал устад яз фадлай я, ада Бакуда авай Садакъет Керимовади тешкилнавай Сувар ансамблдин солист тир гьам, вуч манидарни я, ахпа манидарвиляй ам элкъвенва актёрвилизни. Гьавиляй заз вахъ еке агалкьунар хьана кӀанзава. Мирзо Кадырович, заз чидай гьалда исятда Руслан основной куь актёр тушни кьван лезги театрдин? Гьелбетда, абур яваш-яваш, адаз вири патарихъай ктабра авазва. Гьавиляй, Руслан стха, заз вунани чи ихтилатдик экечӀна баянар гана кӀанзава, гьикӀ квехъ галаз лезги театр, квез гьана кӀвалахиз бегенмиш яни, квел машгъул я, гьихьтин ролар къугъваз кӀанзава, тешкилиз кӀанзава, буюр. И чан хийирар, Ярамир стха. Лугьуда чухсагъул лугьуз, сагърай лугьуз, садрани геж туш квез, райондин кьилдиз, са театрдиз гуьре ваъ, за жуваз, жуван кӀвалахдиз гуьре чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, Ярамир стха, Нариман Шамсудиновичаз. Гьадалай гъейри, ибур лагьана, основной, урусди лагьайвал, основной актёр ва чаз хъсан зурба актёрар авайди. За гьамиша са жегьилрикай лугьузва. Жегьилрикай, гила валлагь чун чидач гьи кьадар жегьилди ятӀа. Гьи кьадар жегьил ятӀа, за сад лагьай зун манидар хтезва, ахпа актёр. Гьа актёрриз лезги театрда лагьайтӀа хьи чӀехи проблемаяр, Нурдиновича лагьайтӀа финансово ава. Мирзабег Кадыровича лагьайтӀа театрдин директордиз лап хъсан чида. Директорди вучиз ятӀани лезги чӀалал чахъ галаз рахазвайди къе адаз. Къе вири лезги чӀалал рахаз хьана са кьадарда урусдал башламишна рахаз, лезги чӀалал рахазвайди гьар юкъузни тарсар физва кас. Лезги чӀал чирзава Динара Мурадиновнади. Заз лезги театрда кӀвалахиз гьелбетда хуш я. И къуьнехъ вахтунда театрда кӀвалахал къвер кьван рикӀ акъатда. Гьикьван гаф гележ хьайитӀани жезвайди вири коллективра жезвайди. Вагьри я, гила театр са флан кьадар чи театр чӀехибур лагьана дегиш хьанва. Вуч лугьуда, роляр къугъваз кӀанзавай роляр авайди. Ахьтин роляр ава залай алакьдач. Вучиз лагьайтӀа за, гьам заз четинзава квада. А гъиле кьурла аквазва хьи, гьа, жеда хьи вава. Манидарвал, дуьз лагьайтӀа, фадлай ийизватӀани, заз театрда кӀвалахиз исятда са бязи ролар ава. Гила режиссёрди къерехдикай атай чи Мирзабег Кадыровича гайитӀа, гьи рольдиз садазни ваъ авай туш. Вири кьилди ролар тахьайтӀани, гьи рольдиз кьилиз акъудзавайди роль. Ава жуван кӀвалахарни ийизвайди я, заз тӀвар гунани куь виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, куьн авачирди чаз тӀварарни я лайихни тушир чун, я гунеди чир. А за гьамиша лугьудайди преданный зритель урусди лагьайвал. Гьам хьаначир чаз я тӀварар къведачир, я куь гьуьрмет жедачир, я садазни чун кӀан жедачир. Чухсагъул квез виридаз, къенин мярекатдиз галаз атай Кьасумхуьруьз зун къведа ман, зи рикӀ шад жеда гьамиша, вучиз ятӀани заз чидач. Гьа са театр галаз ваъ, концертризни къведа, зун театрдилай пара концертар жеда фад-фад. За гьамиша лугьуда, чаз концертар кьван мехъерар авайтӀа гзаф хъсан тир лагьана. Гьа мехъерин межлисриз Кьасумхуьрел атайла зи рикӀ шад жеда, вучиз лагьайтӀа куьне гьакӀ кьабулда ина инсанар. Квез чухсагъул. Сара, заз лугьуз кӀанзава хьи, Мирзабег Кадырович, Станиславскийди са хъсан выражение авай тир, нет малых ролей, есть малые актёры лугьудай ман. Им за вучиз и гаф рикӀел хкизва ихьтин. Вучиз лагьайтӀа, Руслан, режиссёрди тапшурмишнавай гьихьтин роль яз хьайитӀани, Ваз хуш авачтӀани, артистдиз ихтияр авай туш, ам ваъ, за ам къугъвадач лугьуз рольдал лугьудай. Эцигзавай тамаша, гьадаз эхиримжи точкадал кьван аквазвайди режиссёрдиз, артистдиз эхирдалди гьелелиг чирзавай туш. А режиссёрдин кьиле эхиримжи точка тамашадин гьикӀ ятӀа, гьадаз башламишдалди авайди, акунвайди, аквазвайди гьа кӀвалах. Гьавиляй чна, заз чидай гьалда, артистрини вирида авайни вучиз чаз режиссёр Мирзабег Къадировичаз куьмек гана кӀанда. Гьадаз гилиз аман жегьилни туш, жегьилдиз аквазватӀани, жегьил туш, ахпа гьавиляй куь вирида иллаки жегьил артист. Абуру куьмек гайи вахтунда кӀвалахни гьелбетда вилик фида. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе атана Кьасумхуьрел, чи чкадин телевидениеда передачада иштирак авуна. Передача акьалтӀардайла, гьар са юлдашдиз, передачада иштиракзавайбур, чи эфирдикай менфят къачуна, куь рикӀе амай лугьудай, лугьун тийидай аваз хьайитӀа, буюр лугьузва. Квелай башламиша. Ну, хочется, во-первых, ещё раз сказать спасибо главе администрации Сулейман-Стальского района. Хочется сказать спасибо всем главам, кто нас поддерживает, нашим спонсорам, которые нам помогают. Хочется сказать спасибо зрителям, которые к нам приходят с большим удовольствием и в городе, и в Махачкале, и в районах. Огромное спасибо Зареме Ажуевне, нашему министру культуры, который всегда нас поддерживает. Любой вопрос, который к ней обращаешься, всё, что она может, всё, что от неё зависит, она всё делает. И хочется пожелать нашему театру полных залов, довольных зрителей, хороших постановок, чтобы наш лезгинский театр в наше время, вот в ближайшее время, тоже сказали, что это золотое время нашего лезгинского театра, как и в 60-е, 70-е годы. Чухсагъул, буюр, Мирза. Гьуьрметлу азиз ватанэгьлияр! За дегьне сифте кьиле лагьана, заз пара багьа я жуван район, за гьакӀ гьисабзавайди я, Мегьарамдхуьруьн район хьиз, и районда зун хана, има заз тербия гана сифте, ида заз, зун комсомолдиз сифте кьабулна, ахпа заз и уьмуьрдин рехъ къалурай чка я. ГьакӀ хьайила заз квез виридаз, гьар са инсандиз, гьар са и чилел яшамиш жезвай, чи театрдал рикӀ алай багъри рухвайриз, рушариз, стхайриз ва вири багъри инсанриз куь кӀвалера еке-еке девлетар хьуй, куьн бахтлу хьуй, куьн шад хьуй гьамиша. Чун гьазур я, театрдин коллектив, куь къуллугъдиз. Чун атай вахтунда тӀалабзава квевай, пис-хъсан лугьун тавуна, атана тамашадиз килига. Гьадалди куьне куь культура, вуч чи халкьдин культура вилик тухузвайди. Гьикьван куь патай чаз атана хьизди гьуьрмет авуртӀа, чун пара шад я. Чун бахтлу жезвайди куь фикирдалди, куь вниманиедалди. ГьакӀ хьайила заз квехъ уьмуьрда къене исятда четин девирда шадвилер хьана кӀанзава мад сеферда. Куьн вири патарихъай бахтлу хьуй, я Аллагь. Сагърай куьн. Буюр. Азиз ватанэгьлияр. Инал хъсан гафар лагьана уже руководстводи. Зани гила гьабурулай гъейри управление культуры Сулейман-Стальский районди гьар сеферда атайла хъсан куьмек гузвайди, квез чухсагъул. А халкьариз просить ийизва чна чи 28 лагьай числодиз иниз, чун спектакль, чи концерт гваз атайла, атана килига. Заз чиз абуруз бегенмиш жеда. Гьадалай кьулухъ къведай йисалай башламишна чна хиве кьурвал, фад-фад къведайвал, хъсан абур постановкаяр къалурдайвал, заз чиз чна гьа кӀвалах кьилиз акъудда. Сагърай. Руслан. Тамашачийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Ярани стха, чухсагъул виридаз. Вад касни, 25 кас жен залда чаз сад туш. 25, 30, вишаралди инсанар хьайила, руьгьни къведа сегьнедилай кӀвалахда. 28-даз, Нурдинович, чаз живой концерт я. Парабурун гьам, гьабуруз рикӀ жеда инсанрин, лагьайла живой концерт я лагьайла. Живой концерт жеда, иншаллагь. Фонограмма ишлемишзамай туш. Хъсан программа жеда, Махачкъалада Дербентда къалурна атурвай вири. Чухсагъул квез виридаз. Сагърай, заз мад сеферда квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къе атана чи передачада иштирак авурдай. Гьуьрметлу дустар, къе квехъ галаз гуьруьшмиш жезва лугьудай тӀвар алай передачада иштирак авурбур: Эминова Динара Мурадиновна я, директор СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай музыкадин ва драмадин гьукуматдин театрдин, Мирзабеков Мирзабек Кадырович, кьилин режиссёр театрдин. Буржалиев Нариман Нурдинович, коммерческий директор, ва Пирвердиев Руслан Булфарович, артист я чи театрдин. Азиз дустар, гьа иналди за квехъ галаз «Гуьруьшмиш жезва» тӀвар алай передача акьалтӀарзава. Сагърай куьн.